Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar skilar á næstu vikum skýrslu um fjögur verkefni borgarinnar sem fóru samtals mörg hundruð milljónir króna fram úr áætlun. Tvö stærstu verkalýðsfélög landsins vísuðu í dag kjaradeilu sinni við Samtök atvinnulífsins til ríkissáttasemjara. Formaður VR segir að stjórnvöld og atvinnurekendur hafi sýnt lítinn samningsvilja. Níu til viðbótar voru handteknir í Marokkó í dag vegna morðs á tveimur skandinavískum konum sem voru þar á ferðalagi. Alls eru nú 13 í haldi vegna ódæðisins. 180 kíló legsteini var stolið af leiði í Garðakirkjugarði fyrir skömmu. Aðstandandi segir að allir séu orðlausir yfir því að slíkt hafi verið gert. Umferð var hleypt í Vaðlaheiðargöng klukkan 6 í kvöld en þau verða formlega opnuð 12. janúar. Hægt verður að aka frítt í gegnum göngin yfir jól og áramót. Gott kvöld. Sundhöll Reykjavíkur, mathöllin á Hlemmi, hjólastígar á Grensásvegi og Vesturbæjarskóli eru til skoðunar hjá innri endurskoðun borgarinnar vegna framúrkeyrslu. Skýrslan um braggann í Nauthólsvík sem innri endurskoðun borgarinnar skilaði í gær er óvenju harðorð. Bragginn átti upphaflega að kosta 158 milljónir króna en kostnaður er nú komin í 425 milljónir. Sá sem fær harðasta gagnrýni í skýrslunni er Hrólfur Jónsson, fyrirverandi skrifstofustjóri eigna og atvinnuþróunar hjá borginni. Hrólfur hefur ekki svarað skilaboðum fréttastofu síðan skýrslan var gerð opinber. En bragginn er ekki eina framúrkeyrsluverkefnið sem innri endurskoðun borgarinnar hefur skoðað undanfarna mánuði. Í október var birt skýrsla endurbætur á blokk félagsbústaða við Írabakka í Breiðholti, sem upphaflega áttu að kosta 44 milljónir. Síðan kom í ljós að gera þurfti meira og kostnaður upp á 400 milljónir var samþykktur af stjórn félagsbústaða. Heildarkostnaðurinn varð hins vegar 330 milljónum meiri og fór því 83% fram úr áætlun. Framkvæmdastjóri félagsbústaða sagði upp störfum vegna þessa. Og nú á næstu vikum ætlar innri endurskoðun að skila skýrslu fjögur framúrkeyrsluverkefni til viðbótar. Eitt af verkefnunum sem innri endurskoðun hefur verið að skoða er þrengingin og gerð hjólastíga hérna á Grensásvegi sem fór af stað vorið 2016. Þetta átti upphaflega að kosta 170 milljónir en fór upp í 200, 30 milljónum meira en að var stemt. Annað verkefni er mathöllin á Hlemmi sem átti að kosta 107 milljónir en kostaði á endanum nærri þrefalt meira, 308 milljónir. Það þriðja er útisvæði við Sundhöll Reykjavíkur og aðrar breytingar þar. Framkvæmdirnar áttu að kosta 1300 milljónir en kostuðu 1650 og enn á eftir að gera nýja kvennakleifa fyrir rúmar 100 milljónir. Fjórða verkefnið í úttekt innri endurskoðunar er Vesturbæjarskóli. Fréttastofa hefur ekki kostnaðartölur hann. Icelandair var í fullum rétti að mati félagsdóms þegar það ákvað að segja upp öllum flugliðum í hlutastörfum hjá félaginu og gera starfsfólki skylt að sinna fullu starfi frá áramótum. Flugfreyjufélag Íslands stemdi Icelandair vegna þessa máls og félagsdómur kvað upp úrskurð í dag. Flugfreyjufélagið taldi ákvörðun Icelandair brot á kjarasamningi. 118 flugfreyjur af 900 hjá Icelandair eru í hlutastarfi og áramótin verða þær að taka að sér fullt starf eða hætta. Formaður VR segir ótímabært að ræða mögulegar verkfallsaðgerðir af hálfu þeirra þriggja félaga sem hafa vísað kjaradeilu sinni til ríkissáttasemjara. Markmið sé að setja viðræðurnar í nýjan farveg og auka þrýsting á stjórnvöld og atvinnurekendur. VR, Efling og verkalýðsfélag Akranes vísuðu kjaradeilu sinni við Samtök atvinnulífsins sameiginlega til ríkissáttasemjara í morgun. Í yfirlýsingu sem formenn félaganna þriggja sendu frá sér segir að viðræður síðustu vikna hafi reynst árangurslausar. Í afstöðu stjórnvalda megi finna skýra vísbendingu að þau hyggist ekkert gera til að liðka fyrir viðræðum. Við erum ekki sátt við þessu svör sem við fengjum frá okkar viðsemjendum og rauninni svarleysi. Við höfum marg og ítreka reynt að fá svör við því hvað sé raunverulega til skiptanna á móti þeim kröfum sem við höfum verið að setja fram og því hefur einfaldlega ekki verið svarað. Kjarasamningar eru að renna út þannig að það er bara hið eðlilegasta mál að koma þessi þennan farveg fyrst að við erum komin á þennan vegg gagnvart okkar viðsemjendum. Ragnar segir að félögin ætla að mæta saman í komandi viðræður. Það sem við erum að gera með þessu, við erum að snúa tímaglasinu. Tíminn vinnur á mót okkur eftir sem samninga viðræður dragast, við getum tekið sem dæmi, að hver mánuður kostar launafólk milljarða í óhækkuðum launum.
Þannig að snúa tímaglasinu núna myndar ákveðin þrýsting á okkar viðsemyndur að taka þessa stöðu með alvarlegri hætti heldur en hefur verið gert og sömuleiðis stjórnvöld. Ekkert hafi verið rætt hugsanlega verkfallsaðgerðir. Það sem við erum að fara að gera fyrst og fremst núna, við erum að fara í þessa viðræður af heilum hug og markmið okkar er að ná saman við okkar viðsemyndur undir verkstjórn ríkissáttasemjara og það er markmið nummer 1, 2 og 3. Allt tal um átök er algjörlega ótímabært og við höfum ekki rætt það og hefur ekki verið til umræðu. Sáttasemjari vonast til þess að geta boðað deilendur á fund strax í næstu viku. Ég er svona stefna því að reyna að ná aðlum saman þessa virkudaga þarna milli jól og nýjás en það verður bara komið ljós hvort að það takist. Velferðarráðherra vonar að nýtt meðferðarheimili fyrir unglinga verði tilbúið árið 2020. Það á að rísa á Vífilsstaðahálsi í Garðabæ. Vilja yfirlýsing bæjarins, barnaverndarstofu og stjórnvalda var undirrituð í dag. Á árinu hefur mikið verið fjallað vanda ungmenna í neyslu. Það eru til fjölbreytt úrræði, á Stuðlum er meðferðardeild og neyðarvistun, á landsbyðinni eru rekin tvö langtíma meðferðarheimili og svo hefur svo kölluð MST meðferð sem veitt er heima gefist vel. En úrræðin er ekki alltaf laus þegar á reynir og dæmum að ungmennum hafi verið vísað frá eða þau vistuð í fangageymslu. Í apríl hét ráðherra því að komu bráðabirða úrræði hið snarasta. Það er búið að leysa þann vanda bæð skipulagsbreytingum inn á Stuðlum og þá erfileika sem fylgdu því. En það hefur alltaf staðið til framtíðar að byggja meðferðarheimili hér í jaðri höfuborgarinnar og það er gríða lánaöld að við séum að koma því verkefni af stað hér í dag. Rannsóknir sína það að tengsl við nærsamfélag skiptir gríðalega miklu máli þegar að börn njóta þjónustuðin á meðferðarheimilum. Og það er nú þannig að langflest barnanna í meðferði eru eðli málsins samkvæmt á suðvesturhorninu og þess vegna er mjög mikilvægt að hafa þá heimili hér. Hér á Vífilsstaðahálsi í Garðabæ á heimilið að rísa og það eru þegar komnar nokkrar hugmyndir að nöfnum frá skipulagsstjóranum í Garðabæ, til dæmis Rjóður, Holt og svo Háls sem ég held honum lítist best á. Á heimilinu koma til með að dvelja 8 ungmenni í senn hvert í 6-9 mánuði. Áætlað er að byggingin verði 1000 fermetrar og kosti 500 miljónir. Það tók tíma að finna lóð undir heimilið en í haust samþykkti Garðabær að útvega lóð. Við erum mjög stolt af því að geta komið þannig að verkefninu, hjálpa þarna til og sína ákveðna ábyrgð. Deiliskipulagsferlið er eftir en Gunnar vonar að hægt verða að nýta heimildir í lögum til að flýta því. En hvenær verður heimilið tilbúið? Standa vonir til þess að það geti hafist hér framkvæmdir á árunum 2020 og framkvæmdir ljúki þá. Bakarískeiðan Kornið hefur sagt upp öllum starfsmönnum sínum 120 talsins. Kornið rekur 12 bakarí á suðvesturhorninu en hefur glímt við rekstrar erfiðleika. Flestir starfsmenn fyrirtækisins eru í VAFR. Bryndís Guðnadóttir forstöðumaður kjaramálasviðs VAFR segir að rekstrarstjóri hafi greint stéttarfélaginu frá lokuninni í fyrradag og sagt að allar líkur séu á því að starfsfólk fái greint launum mánaðamótin. Ekki náðist í forsvarsmenn Kornsins við vinnslu fréttarinnar. Brotthvarf bandaríska hersins frá Sýrlandi getur haft mikil áhrif á síðasta stóra vígi uppreisnarmanna, segir sérfræðingur í málefnum Sýrlands. Þá séu Kúrdar í landinu orðnir berskjaldaðir fyrir árás sem Erdogan Tyrklandsforseti lofaði í dag. James Mattis, varnarmálaráðherra Bandaríkjanna, baðst lausnar í gær eftir að hafa reynt að fá Donald Trump ofan af því að kalla Bandaríkjaher heim. Allir bandarískir hermenn í Sýrlandi snúa heim á næstunni og einnig 7.000 af þeim 14.000 sem er í Afganistan að sögn Trumps. Ákvörðun hans virðist hafa gefið Tyrklandsforseta byr undir báða vangi. Bir başka ifadeyle, önümüzdeki aylarda Suriye sahasında hem PKK, PYD unsurlarını hem de DAEŞ kalıntılarını ortadan kaldıracak bir harekat tarzı izleyeceğiz. Bunun bilinmesi lazım. Thomas Pirey, professor í Miðausturlandafræði sem hefur rannsakað Sýrland frá 2003. But now if the US withdraws, things change a bit because Russia can no longer use this argument that the US is supporting the Kurds in Syria, you know, to turn Turkey against the US. So the main reason for tensions between the US and Turkey disappears. Which is also one of the reasons why Donald Trump decided to withdraw, because he wants better relations with Turkey. Idlib héraði síðasta stóra vígi uppreisnarmanna í Sýrlandi.
Búist var við áhlaupi frá Sýrlandsher í byrjun september. En ekkert varð að því eftir að forsetar Írans og Rússlands, bandamenn Bashar al-Assad, Sýrlandsforseta og Erdogan Tyrklandsforseti komust að samkomulagi. Also, you know that part of this improvement, and that's already materialized, is that Turkey will probably buy US-made Patriot missiles instead of Russian-made S-400 missiles. That means also Russia has much less reasons now to be nice to Turkey inside Syria. Umferð var hleypt í Vaðlaheiðargöng nú undir kvöld. Tímabundna ráðstöfun er að ræða en göngin verða formlega opnuð eftir áramót. Ósafl verktakinn við gerð gangana skilaði þeim tilbúnum fyrir umferð í dag. Eftir öryggisæfingu og prófun á neyðarkerfum vottuðu lögregla og slökkviliða þar virkaði allt eins og það ætti að gera. Rétt fyrir klukkan 6 gaf vegagerðin formlegt leyfi til að hleypa fyrstu bílunum í gegn. Það bráðabirða leyfi til 12. janúar en þá verða göngin opnuð með formlegum hætti. En ýmsu ólokið bæði inni í göngum og utan en þrátt fyrir það á umferð að geta gengið greiðlega fyrir sig. Hægt verður að aka ókeypis göngin til að byrja með. Og meira þessu tengt í greiði ferðamenn á bílaleigubílum ekki í Vaðlaheiðargöng með sérstöku appi verða bílaleigurnar rukkaðar eftir á. Forstjóri bílaleigu Akureyrar segir að Vaðlaheiðargöng hafi ekkert samráð haft innheimtu aðferðir. Gjaldtaka á að hefjast í Vaðlaheiðargöngum 2. janúar. Myndavélar skanna bílnúmer og senda eiganda bílsins reikning ef ökumaður hefur ekki greitt með sérstöku appi innan 3 klukkustunda. 1000 krónur bætast þá við 1500 króna gjaldið. Ekki eru allir ökumenn eigendur bílana sem þeir keyra. 25.000 bílaleigubílar eru á landinu, þar af 4.500 á Akureyri. Forstjóri bílaleigu Akureyrar segir að ekkert samráð hafi verið innheimtu aðferðina en Vaðlaheiðargöng EHF hafi heimild til þess að gera fjárnám í bílum sem fara göngin án þess að borga. Og við sem skráður umráðamenn þá er væntanlega Vaðlaheiðargöng hafa heimild til þess að taka fjárnám í okkar bílum þannig að ef út í það farið þá sjálfsagt getum við lokað hér eftir 3-4 mánuði ef okkar kunnar borga ekki alltaf í göngin. Þetta kalli á laga eða reglugerðarbreytingar svo að bílaleigur geti tekið gjaldið af kreditkorti viðskiptavina eftir á. Stjórnarformaður Vaðlaheiðarganga segist skilja áhyggjurnar en framtíðarlausn sé ekki tilbúin. Samið hafi verið við innheimtu fyrirtæki í London bíla á erlendum númerum sem greiða ekki gjaldið. Skammtímalausnir vegna bílaleigubíla séu í sjónmáli. Það kann að vera að það sé til að mynda alls ekki eðlilegt að þeir séu að fá stakar rukkanir heimabanka eins og við göngum út frá að sé almenna reglan. Ef að þetta gríðalegu fjöldi bíla, þá getur það eitt og sér skapa þeim mikla óþarfa vinnu sem að er þetta sjálfsagt að við tökum tillit til og reynum að haga okkar aðgerðum öðrum hætti. Steingrímur segir að biðlað verði til viðskiptavina að greiða með appinu, ellega rukka þá með einhverjum leiðum. Nú eða hreinlega hvetja sem ég vil nú helst ekki gera en við getum við kvatt okkar leigutaka til að fara hreinlega ekki gegnum göngin en það einn algjört neðurúrræði sem við vil nú helst ekki fara í. Yfirvöld í Marokkó hafa handtekið 9 til viðbótar við þá 4 sem fyrir eru í haldi vegna morðs á 2 ungum norrænum fjallgöngukonum. Þeir voru handteknir vegna tengsla við mennina sem grunaðir eru morðið og hugsanlegrar aðildar að því. Flogið var með jarneska leifar kvennana til heimalanda þeirra, Noregs og Danmerkur í dag. Hinir grunuðu eru allir taldir tilheyra hryðjuverkasamtökunum Íslamska ríkinu. Very happy and very talkative, you know, they talk to everyone. They laugh to everyone in on the road. They, you know, they were very, very happy girls. You know, yeah, it's too sad. You know, mostly, and from here, I'm apologize and I'm very sorry to their family, and to their country and to all the visitors that been to this country. Leggsteini úr graníti var nýverið stólið úr Garðakirkjugarði á Álftanesi. Aðstandandi segir að enginn sem hún hefur rætt við hafi heyrt að slíkt hafi áður verið gert. Ég kom hérna síðsleginn mánudag og bara þegar ég keyra þá sé ég að leggsteinin hjá Lárus er horfin. Ég sé engin ummerki eftir eitt en eitt. Þetta bara sjokk að koma að þessu svona. Lárus bróðir Kristínar lést árið 2016 og var jarðsettur við hlið móður þeirra í Garðakirkjugarði. Í maí í fyrra var svo leggsteinn úr graníti settur á leiðið og hafði hann því verið þar í 1.5 ár. Steinninn vegur 180 kíló og því ekki auðvelt að fjarlæga hann. Þetta er ekki á færi eins manns, það hlýtur að vera
annarkort með aðstoð annars manns eða með einhverjum búnaði. Kristín segir að fjölskyldan hafi gengið úr skugga að steinninn hafi ekki verið tekinn í misgripum. Við erum búin að leita bæði hérna til kirkjunar og kirkjuvarðar og tala við lögregluna. Við erum búin að leita á öðrum stöðum og það hefur ekki skilað neinu. Kristín segir að enginn sem fjölskyldan hefur talað við hafi heyrt að legsteinum sé stólið og að enginn hafi heldur hugmynd hvers vegna nokkur skuli gera það. Þetta kemur öllum svo í opna skjöldu, allir bara, fólk verður orðlaust. Steinninn var á leiði bróðins, finnst þér þetta svona sérstaklega erfitt í því ljósi? Já, ég verð að segja, mér finnst þetta sérstaklega erfitt og hérna, að hugsa til þess líka að móðir mín hvílir við leiðið hans. Ég held þetta myndi vera komið skýring í morgun, ég held í þá von og ég held í hana ennþá og ég trúi því að það sé ykkur núti sem er með svörin. Kristín biðlar til þeirra sem kunna að vita eitthvað málið að hafa samband við sig eða lögreglu. Við biðjum alla þá sem að geta gefið upplýsingar að hjálpa okkur. Minnst 7 voru handtekin og til átaka kom í Barcelona höfuðborg Katalóníu milli lögreglu og mótmælenda þegar sjálfstæðissinnar í héraðinu mótmæltu fundi spænsku ríkisstjórnarinnar í borginni. Fundir ríkisstjórnarinnar eru yfirleitt í Madrid en Pedro Sánchez forsætisráðherra sagðist vilja halda þennan fund í höfuðborg Katalóníu til þess að reyna að lægja öldurnar. Mótmælendur lokuðu yfir 20 götum þar á meðal þjóðvegi og fleiri vegum til Barcelona. Sánchez hefur boðið Katalónum aukna sjálfstjórn en Quim Torra leiðtogi Katalóníu vill þjóðaratkvæðagreiðslu sjálfstæði héraðsins. Vetrarsólstöðu ganga Pieta samtakana verður farin í kvöld í minningu þeirra sem hafa svift sig lífi og einnig til að styrkja þá sem eiga sárt að binda. Gangan hefst við húsnæði kynnisferða að Klettagörðum og þar er Höskuldur Kári Skram, fréttamaður. Jú, mikið rétt og hér eru göngumenn byrjaðir að safnast saman, gangan sjálf hefst klukkan 8 og hjá mér er formaður Pieta samtakana á Íslandi. Já, þessi ganga, þetta er orðin fasti liður í ykkar starfsemi. Jú, þetta er þriðaskipti sem við förum á þessum tíma í þessa göngu. Og hvert er svona markmið þessari göngu? Markmið þessari göngu er að koma saman bara á kærleiksstundu, stuttastund á þessum dimmasta degi, vetrarsólstöðu degi. Og minnast þeirra sem farnir eru frá okkur og hafa tekið líf sitt og hérna fyrir þá líka sem eigum sárt að binda. Það eru margir sem hafa sárt að binda á þessum tíma, þetta er erfið tími fyrir marga, erfiða minningar sem kom upp á þessum tíma. Já, þessi ástími hlýtur einmitt að vera sérstaklega erfiður þeim sem hafa mist ástvinu. Mjög erfiður og sérstaklega einmitt þeir sem hafa mist ástvinu sína og sérstaklega minnast þá, eiga þá þessa minningu að þeir hafa farið, tala ekki þeir sem hafa farið kringum þennan tíma, það er mjög erfitt. Og hvert verður gengið? Við ætlum að ganga hérna að skarfa vitanum og markmið ástæðan fyrir göngum að vitanum er að vitin lýsir okkur leið, gefur okkur ljós og við göngum með það í hjarta, það er með kærleiki hjarta og það er alltaf von í ljósinu. Takk kærlega fyrir. Við látum þessu lokið hérna frá Skarfabakka. Takk fyrir þetta, Höskuldur. En þá út í heim því Bandaríkjaforseti ætlar að láta loka alltaf fjórðungi ríkisstofnana ef demókratar í öldungadeild Bandaríkjaþings samþykkja ekki frumvarp að veita 5 milljörðum Bandaríkjadala til þess að reisa múr á landamærum Bandaríkjanna á Mexíkó. Trump Bandaríkjaforseti hótaði þessu í gær og segist ætla að byrja að loka stofnunum á miðnætti eða klukkan 5 í nótt að íslenskum tíma. Þingið hefur rúma 9 tíma til stefnu en fjölmiðlar vestanhafs segja engar líkur á því að frumvarpið verði samþykkt. Það má segja að verstæði jólasveinsins sé hjá Viss, vinnu og hæfingarstöð á Selfossi. Þar eru framleiddir jólagripir af ýmsu tagi og eðli málsins samkvæmt er jólastemming þar. Það er sagað, pússað, málað, saumað, prjónað og heklað svo fátt eitt sem nefnt. Og núna er áherslan auðvitað á ýmislegt sem tengist jólunum. Ég er að mála snjókarl og alls konar hluti. Og þetta er eitthvað sem er búið að saga út og verður síðan hvítið mitt eins og snjórinn? Já. Einmitt. Þú sé að það eru jólatrí hérna líka? Já, ég var að mála þau áðan rauð. Ólafur Aron var að púsa nýútsöguð jólatrí og búa þau þannig undir málningu. Og þannig að þegar þú ert búið þá er þetta alveg rennislétt og maður fær engar flísar í sig? Já. Er það alveg örugg? Já, alveg örugg. Það styttist í jólin, ertu orðið spenntur? Já, ég er spenntur fyrir jólin. Heldur þú fáir eitthvað fallegt? Ég bara veit ekki, það kemur bara ljós. Þú hefur ekki hugmynd? Nei. En það verður eitthvað? Já, sorry.
Er þú ert með svona rosalega myndir hérna? Ég? Þannig með hrút? Já, ég er það út í stjörnumerkinu. Davíð Antonio var að saga út snjókorn sem greinilega er nákvæmni sinna. Ég með þetta flókið samt en tekst að gera rétt. Það má ekki svona, hvað, beygja mikið af leið til þetta sé skemmist. Það, ég ger mér besta hvernig að gera það sko. Vist, æfing skapa minnstarna það ekki. Ég sé að þú hefur gert þetta áður, þetta er það beint og fínt. Ég er búinn að vinna hérna í 10 ár. Og kanntu vel við vinnuna? Ég veit ekki hvað svara því, en sé alltaf lagi. Svona 20%. Davíð Antonio er sílaskur og sendir okkur jólakveðju á hinu móðurmáli sínu. Flýsna við það. Og þá ætlum við að huga að veðri. Á morgun verður hæg breytileg átt á landinu og skýja með köflum eða bjart viðri. Hiti verður víða kringum frostmark en alltaf 8 stiga frost inn til landsins mildast á suðausturlandi. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að sjá hvaðan Haukur Harðarson býður upp á í íþróttafréttum kvöldsins. Við kíkjum í heimsóknum á Skaga og heyrum hljóðið í knattspyrnumanninum Arnóri Sigurðssyni og eftir að segja að 2018 hafi verið vægasagt gott ár fyrir hann. Við heyrum í norðmanninum Ole Gunnari Solskjær, nýráðnum knattspyrnustjóra Manchester United. Og Slóvaninn Luka Doncic hefur komið eins og stormsveipurinn í NBA-deildinni körfubolta á sínu fyrsta tímabili. Þá er ekkert annað eftir en að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar skilar á næstu vikum skýrslu um 4 verkefni borgarinnar sem fóru samtals mörg 100 milljónir króna fram úr áætlun. 2 stærstu verkalýðsfélög landsins vísuðu í dag kjaradeilu sinni við samtök atvinnulífsins til ríkissáttasemjara. Formaður VR segir að stjórnvöld og atvinnurekendur hafi sýnt lítinn samningsvilja. 9 til viðbótar voru handteknir í Marokkó í dag vegna morðs á 2 skandinavískum konum sem voru þar á ferðalagi. Alls eru nú 13 í haldi vegna ódæðisins. 180 kg af legsteini var stolið af leiði í Garðakirkjugarði fyrir skömmu. Aðstandandi segir að allir séu orðlausir yfir því að slíkt hafi verið gert. Og umferð var hleypt í Vaðlaheiðar göng klukkan 6 í kvöld en þau verða formlega opnuð 12. janúar. Hægt verður að aka frítt í gegnum göngin yfir jól og áramót. Fleiri verða sjónvarpsfréttir ekki í kvöld. Við segjum ykkur næst fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og góða jólahelgi. Á RÚF í kvöld. Annar heimur er danskt jóladagatal fyrir alla fjölskylduna um tvíburasysturnar Önnu og Söru sem stíga óvænt inn í töfraheim. Fullveldisfestival er gaman